Tingkauh hei chamdanvmei nunc khang chamdanvloumei bam e. 2 Corinthians chapter 6 tuang verse 2 khou sa e, Zauclo, ntaw hei laalou nuhpui ganv kiu the, ntaw hei guloumei laalou nimei tuang ganv kiu di the, twna sa e. Mi tuang Bible tuang latkaeng khou tei urgent sw hakmei, emergency sw hakmei tuang feel sw e. Bui kum tina Ravguangc tuang latkaeng ruina mi tuang sa bammei ringh bam tw bammei tuang latkaeng khou tei hei di kam kha emergency sw hakmei tuang, urgent sw hakmei tuang khwan hei nai bam tuang twna ai kakhat mak khwan e. Zaengna khat mi tuang latkaeng tei kakhatna ai Bible pa bammei ganv khou Hebrews tuang Bible bam ta ai pa towlou e. Mi tuang Bible ta hei kumna sa e, It is appointed unto every man once to die. Maansei kathuicna ti hei Ravguangc ruina appoint swlou the, twna sa e. Thei luan guat khang mi tang kanei tu tu thu latzan hei nai the. Mi tuang appointment tuang lam tei asei nduina kha tiningtowlou ni e. Asei hei nang ruina doctor tuang appointment laaloumei ganv khou nang khang tinmei nai the tw pui thei, doctor tuang appointment ti hei thu nang postpone sw bam nuh e, escape sw bam nuh de. Kumna nang ruina mi tuang appointment tei postpone sw bam tina nang khang kaithuai rap makna ni bam bam nuh de. Kalam kiu thu nang zaeng ani tat dat bam nuh de. Mei chau tiki Bible khou ntaw sa bammei nang ta ata appoint swlou the, thei luan guat khang twna sa bammei mi tuang appointment hei thu nang rui ni, ai rui ni, lungcgaymeipu ni, lungcsimeipu ni, ningtingmei mpangmeipu ni, ganv khatna sinina escape sw dat ngam mak khe, pakduak dat ngam mak khe. Kandih khou statistic theilayna hei kumna sa e, tingkum khou maansei 56 million people thei tat ta e twna sa e. Second sing hei maansei ganv nei ganv thumh hei kandih kabam kathuicna khou theina bam bammei tuang e twna sa e. Ntaw nang ruina mi tuang video clips nkingna nkingna bam khou kandih khou theihmei samei hei naina bam bammei tuang e. Every second maansei hei kumna theina bam bammei tuang e. Mi tuang theihmei hei nang khang, akhang tabui nungc guang puni cho twmei ganv khatna si thay ngam mak ge. Billy Graham ruina hei kumna sa e, theih khang chamdanvmei nunc tei ringh khang chamdanvmei nunc the twna sa e. Nzianmei thiu, nang theih khang chamdanv tha, tingsaengzaeng ringh khang kiu chamdanv tha. Nang tuang bumaengh neihla zaenggaymei, mbaanv thaymei, tingkauh kandih khou ringh khang nang chamdanv tha twmei hei kumna thanlou ni e. Gaanvsaekc ruina kakhan e, ai ruina simei tuang taanv taanv makna, gaymei tuang taanv na taanc lana, gaymei latna sana lung bam ti thei, ai tingkauh tat puni de twna ningmei nai e. Nzianmei thiu, taanv gaymei ruina nang ta ata tingkauh phungc ku ngam mak khe. Bible rui sa e, nang khang akhang gayliang the twna taanc bammei tuang taanv tei Ravguangc tuang mikzau khou thu mphuammei pheyraanv kumhmei ti the twna sa e. Tingkauh tat nimei hei Jisu Khrista khou lwmloumei paan rui tat khang the. Nang church khou taanv taanc bam nuh e. Ramh mak ge tu thei evangelist, missionaries, pastor azuh thei nang sponsor nganvna sw bam nuh e. Gaymei tuang taanv rana the mi guay hei. Mei chau tiki mi tuang taanv ruina nang khang, akhang tingkauh guarantee swlou ngam mak ge. Jisu Khrista khou lwmloumei paan na ruina tingkauh hei tat khang de. Tingkauh hei chamdanvmei nunc khang chamdanvloumei bam e. Nang chamdanv tha, mi tuang chamdanvloumei tuang kaidai khou tei lungh khang kiu. Ganv khat rui sa e, ningtingmei nunc ruina kamei thei nimei tuang tingmik tei kakhatna kamei chamdanv e twna sa e. Nzianmei thiu, maansei tuang panty hei tam ngam mak ge. Aniu pupouc nunc ruina sa bam khwan e, thingnui hei ndiakmei ni katang e, nzitmei ni katang e. Nang alau de, akhang lungc guang nimei tuang tingkum mei chumei nai de e, ai enjoy sw ni e twna kakhan bam nuh e. Arup mpeyna khat nai e. Enjoy sw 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 lana, now kau lana, kaikhut nai lana, lungcpu khou ruina atuang panty hei kalaina, church tat lana, rav ta thayna lungc dat puni de, apui apu ta tii neihlana lungc dat puni de twna sana sana, now sini kau mak khou ruina katuang panty tei chabuan swna bam khou ruina thei kamei mpeyna nai e. aniu ruina cemetery hang tat lana observe sw pui e tw thei, cemetery khou zilouna bam gaymei maansei hei zumei nunc pang ti hei kaganv akhat khou plan azu naina bammei rana the. Nthuan tingganv pat pui e tw thei thu, ai mi kumhmei thangc tei tat khang, mi kumhmei tuang taanv tei taanv khang, mi kumhmei pu ta ariu khang twna kaniw tuang lungning khou kaganv akhat khou plan rui padikna, hope rui padikna bam bammei rana the. Mei chau tiki mi tuang tingmik tei tingganv padatmei ta ariu mak nga, zipna bam khou rui kaniw tuang panty luailou kanmei, ram gay tw thei taanv tatna bam khou rui accident ariumei, stroke swmei, rih bam khou rui thei kanmei, padikna bam bammei tuang the. Hei ta kumna asei hei nang lungning khou ni next year, next week, next month nthuan ai mi kumhmei thangc tei tat khang, mi kumhmei tuang taanv taanv khang twna nang lungning khou plan azu, gay gaymei tuang plan azu kakhatlouna nang nai bam nuh e. Ziammei thiu, nang tuang panty, atuang panty hei ganv khat na rui sini thay ngam mak ge. Nthuan samei nang suai mak nga laatow puni de twmei guarantee ganv khat na rui si tiilou ngam mak ge. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina katuang lungggay khou, katuang syandui khou, katuang property khou, katuang kaisamh gaymei khou nganglouna secure swmei, lung lum bup bupmei tuang lung tei naina heikumna lung bammei ni nai e. Ntaw kandih khou nang ai lung bammei ganv khou thu, akumhmei tw thei, car gaymei tuang tow puni na, kai gaymei kiu kasiamh pat lana ai lungc tow puni na twna nang lung khou zingbangc kalanv thay mak nga, mi tuang lungning tarana nang kakhan bam nuh e. Akumhmei tw thei ai zat tatna lung nina, akumhmei tw thei maansei rui ata thaylou gay nina, mi tuang question rui nang khou padikna bam bam nuh e. Mei chau tiki nang ai thei kai rap twpui nungc kiu thu, mi tuang question guay tei maan ngam kan ni tei. Nang Ravguangc tuang presence khou guang ding rap twpui nungc kiu, Ravguangc ruina nang ta ata than nimei tuang question hei, nang tuang account khou syan azu nai cho twna than tu ram ge. Kandih ram khou maansei azu rui nang ta thay tanglou bo, nang adih kam phauna lungclou bo twmei ni nang ta than ni tu ram ge. Nang kandih khou mi kumhmei tuang car hei tuang tow dai, dungc tow dai twna Ravguangc rui nang ta than ni tu ram ge. Kamei ruina nang ta than nimei hei, kandih ram khou nang tingkum nchui, tingkum tamru rekdei lungcloumei lungc khou Poubauhmei Jisu Khrista ta nang kaipouc the twna nang laalou tha. Mi tuang question na hei de, than nimei Ravguangc ruina. Mi nungc kiu nang ai, ai laalou the, Jisu Khrista ta akaipouc the twna twmei tuang latdaw hei nang ai daw ngam mak ge tw thei thu, nzianmei thiu, tingkauh guangcdic hei nang ai khat sini na guat ngam ni tuang mak khe. Ai taanv gaymei taanv de twna nang sa bam nuh e. Nang tuang taanv gaymei ruina nang ta mi tuang kaidai khou ta phungc gut dat ngam mak khe. Ai meic rammei tei sina taanv zat mak ge, sina salou zat mak ge. Meic rammei kai khang rana ai heikumna kaphiatna taanvlouna lungcmeipu de twna sa bam nuh e. Mei chau tiki nang tuang taanv gaymei rui nang ta kan ngam mak ge. In fact, kandih khou nang khang suang, akhang suang gaymei tuang taanv azu taanna bammei nai de. Lungcsimei tang khalouna bammei mpeyna nai de. Mei chau tiki mi tuang gaymei tuang taanv ruina thu phungc guang tang ngam mak khe. Nzianmei thiu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista ta ring bammei tuang dak khou, aniu thiu naina bammei tuang dak khou laalou khou twmei ta encourage lou nimei tuang the. Nang ringh bam la khang, ringcsuakmei tuang panty la khang, church ta dat tangna kalum bam khang, ram gay thei church ta dat tang ruina pastor ruina nang ta huayneylouna, kalumlouna bam bammei tei khwan bam khang nganvna kaganv mak ge ringcsuakmei tuang panty la khang. Akumhmei zaeng khou ruina nang next year khang, next month khang, next week khang, next Sunday khang, nang lunghlaic khang, ringh bam la khang postpone sw bam nina cho? Bible rui sa kamei tei kumna, ntaw hei nang khang akhang nuhloumei ganv kiu di the, ringcsuakmei tuang panty la khang, ringh bam hei la khang. Nthuan twna sa mak ge, aniu twna ni sa mak ge, ntaw hei laalou nuhpui ganv kiu di the. Ntaw hei ringh bam, ringcsuakmei tuang panty laalou nipui tuang khwang ganv kiu di the twna sa e. Mi hei urgent sw e. Poubauhmei Ravguangc ruina, Jisu Khrista ruina ata phutow nungc tei, Ai church khou lu suanna bam khou, rav kalumna bam khou ra mak ge. Ai tumba zangbana tatna bammei tuang ruanri khou, apammei nunc le twna tatna bammei tuang luan khou, Ravguangc ruina ata kachu guang khwan e. Jisu ruina ata phu guang khwan e. Alung khou Ravguangc rui kachuloumei ganv khou, mi ding khou tei ai Poubauhmei ata kanlou o twna ai kau khwan e. Mi nung tw ruina Ravguangc ruina ata kanlou the. Kachang changna Jisu hei akhang the twmei ai laalou khwan e. Nzianmei thiu, aniu tuang panty hei kakhatna rui sini tam ngam mak ge. Hei zaeng khou ruina aniu ringcna bam bammei tuang dak khou, ntau twna bam bammei tuang ganv khou, Poubauhmei Jisu Khrista ta aniu kaipouc the twmei hei aniu lung kapwm khou laalou kho. Ravguangc hei kabamv kathuicna khou bammei Ravguangc de. Nang chaeng khou ta bam nuh e, nang gari thauna bam nuh e, nang daeng khou Ravguangc bam bammei tuang the. Tau kahak Ravguangc rui kachuloumei tuang nai khwan e tw thei, Poubauhmei Jisu Khrista ta kau khou, kum e tw thei, Ravguangc ruina nang ta kanlou puni the twmei ta saloumei tuang the. Chuzaenghmei, meic guayna tuang lung khou Ravguangc rui tiiloumei sw tiu. Amen.